ya, 2 kelas. Oke. Ini baru 29 loh, Mas Akmal. Yang lainnya mohon untuk segera disampaikan ke teman-temannya agar segera ikut bergabung. Ini Prof. Teddy sudah standby dengan latar belakang kampus IIUM. Lama tidak ketemu ya, Prof. Terakhir kapan ketemu? Selagi waktu masih di Malaysia saya. Alhamdulillah. Masih di sana ya, Prof ya? Masih, alhamdulillah. Ya. Ya. Saya waktu itu di UKM. Iya. Di UKM. Ambil S3 ya dulu ya? S2. Saya S2. sekarang masih berjibaku dengan S3 nih di IPB, Pak Prof. Oh, alhamdulillah. Insyaallah sebentar lagi. Amin. Memang sebentar lagi waktunya habis. Ya, tinggal ditulis aja, Pak. Iya, betul. Kayaknya perlu dibantu sama artificial intelligence nih. Oh iya, siap. Boleh. Silakan. Iya. Dibantu. Apa yang bisa dibantu? Iya. Ini kalau buka Instagram banyak sekali tuh akun-akun yang fokus dia menyampaikan berbagai macam tools. Iya, berbagai macam tools untuk menyelesaikan studi. Ya, Oh, AI ya, pakai AI. pakai AI. Mm-mm. Mulai dari yang free sampai yang berbayar. Iya. Dan yang cukup menarik juga di online ya, di online marketing itu banyak sekali yang jualan akun-akun itu ya. Nah ini mungkin juga bisa sedikit disinggung Pak Prof, mungkin punya informasi yang lebih bagaimana kemudian kita menyikapi hal demikian. Memang kasusnya bisa ditarik misalnya soal lisensi ya, itu berarti ya bicara soal lisensi di tengah-tengah keadaan mahasiswa yang memang tidak bisa untuk kemudian membayar secara full. Nah, lalu muncullah akun-akun penjual yang kalau saya pelajari mereka katanya ada yang membeli dalam satu akun besar yang penggunanya bisa 5-6 orang, lalu kemudian itu yang dibagi-bagi dan dijual. Betul. Baik, ini masih 48. Mas Akmal kemana teman-teman? Kita Ini tunggu, lagi diingatkan kita dan mungkin tunggu ada beberapa sampai yang 10.10 ya Pak Prof. 10.10 kita mulai insya Allah. Insya Allah. Ini Dr. Irfan Kibek ya yang dekannya, bukan? Ya, sekarang dekan FEM, Fakultas Ekonomi Manajemen, Pak Dr. Irfan, dan Departemen Ilmu Ekonomi Syariah bagian dari fakultas. Ya. Tinggal 30 orang lagi, insya Allah. Mohon yang lain disiapkan ya untuk on cam ya. Bayekti, mana suaranya ini? Hadir. Hadiroh. Ini berapa orang totalnya mahasiswanya? Tadi 80 ya, Mas Akmal ya? Betul ya, 80 Pak Prof.
Banyak juga. Itu kita bagi sebenarnya di 2 kelas paralel. Oh, oke. Ini mata kuliah apa? Manajemen Syariah. manajemen syariah. Oke. Manajemen syariah, salah satu bab yang dibahas itu tentang globalization. Hmm. Nah, kita berharap globalization disentuh dengan isu artificial intelligence-nya Pak Prof ini. Ya. Itu yang kalau AI-nya saya bisa, makanya bilang ke Bu Yakti itu. Globalisasi ini saya baca lagi nih. Ya, mungkin begini mahasiswa untuk globalisasi mereka sudah dibekali satu materi yang sudah ditaruh di kelas IPB ya, di online. Oh, Mereka sudah bisa oke. baca secara garis besar. Mm-mm. Mungkin nanti akan lebih banyak di bagaimana AI menyikapi globalisasi itu sendiri. Dan saya kira AI eh, menjadi ini ya, pendukung ya, bagaimana globalisasi mempersempit dan memperkecil dan mempermudah gerakan ya. Hmm. Kalau AI ya kayak seperti pisau aja. Nanti pakai bahasa Inggris atau bahasa Indonesia? Bahasa Nah, aja. ini kebetulan gerakannya Pak Kadep ini untuk bahasa Inggris ini. Oke. Jadi biar telinga mahasiswa dan termasuk saya juga lebih terbiasa untuk bahasa Hmm. Inggris di kelas. Gitu Pak Oke. Prof. Insya Allah. Nanti beberapa yang penting mungkin saya translate ke bahasa Boleh. Indonesia. Hmm. Iya, boleh, boleh. Sangat-sangat sangat dibutuhkan Pak Prof. Sekarang sudah 10.08, 2 menit lagi ya Pak Prof. Kita 10.10 kita start. Insya Allah. Baru 5.6. Jadi salah satu tugas dari kelas online atau pertemuan online hari ini adalah membuat resume. Hmm. Nah, ini mahasiswa dia gunakan juga lagi AI untuk bikin resume ini. Ya, memang tidak bisa lepas. Betul. Tidak bisa dihindari. Ya. Baik, sudah 10.09. Yang akan memandu kita Mas Akmal Musafa, mahasiswa di kelas ini. Saya mohon izin untuk lebih pasif Pak Prof, dan saya serahkan kepada Mas Akmal untuk selanjutnya memimpin ya, memoderatori kelas online kita hari ini. Terima kasih sekali lagi kepada Pak Prof, dan mudah-mudahan dilancarkan kegiatan kita pagi ini. Silakan Mas Akmal Musafa. 10.09. Jazakallah, Ustaz. Ya, silakan. Langsung saya mulai, Ustaz ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Good morning, everyone, and welcome to our first lecture of today and the topic of management Syariah. And here we have our very special guest today as our speaker, our guest lecturer, Prof. Teddy Surya Gunawan. He is a bachelor in electrical engineering from ITB, and he has a master in engineering from NTU, Nanyang Technological University, and he is a PhD in electrical engineering from University of New South Wales, and he is also a top 2% scientist in the world of AI. And for all of you, to be more participative in this lecture, you can turn on your camera. And if you have any questions along the way, you can also use your raise hand feature, or you can drop your questions in the chat box. And before we jump into the lecture, let us hear first the opening remarks from Ustaz Salahuddin, or maybe from Bayakti. Bayakti?
Oke, mungkin Mbak Yekti masih ini terkendala. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pakai bahasa Indonesia saja untuk opening remarks-nya ini. Terima kasih Pak Prof. Teddy. Kami sampaikan sekali lagi. Dan saya kira tadi sudah ada diskusi ringan mengenai globalisasi dan kecerdasan buatan yang akan disampaikan oleh Pak Profesor. Ya, di mana kita tahu bahwa ini adalah hal yang tidak bisa dihindari. Dia masuk ke dalam segala unsur kehidupan, baik ekonomi, sosial, budaya, dan juga mempengaruhi kebijakan dan regulasi yang diambil. Nah, tentu saja sangat luas area yang akan didiskusikan, tetapi mungkin akan menjadi lebih menarik dan menjadi lebih fokus jika dikaitkan lebih khusus kepada dunia pendidikan, kepada mahasiswa, masa depan untuk mendapatkan hasil-hasil yang terbaik ya dalam karir, dalam penyelesaian studi ya, dan mudah-mudahan di kelas ini juga Pak Prof bisa memberikan kepada kita nasihat dari dua aspek, baik itu aspek positif maupun aspek negatif daripada AI itu sendiri, sehingga kita juga tidak menjadi gamang, menjadi yakin dalam penggunaan, sekaligus juga waspada terhadap ancaman ataupun resiko yang bisa ditimbulkan dari kecerdasan intelijen itu sendiri, kecerdasan buatan itu sendiri. Terima kasih dari saya, demikian. Silakan dilanjutkan, Mas Akmal. Okay, thank you very much for the opening remarks, Ustaz Salahuddin. And before we jump into the lecture session, to give you a bit of context, Prof. Teddy, we are students from Sharia Economics in IPB. We are currently on our 5th semester. We are on our 2nd year, and this is the topic of management Syariah. And we're going to delve more about globalization, especially we're going to seek more into the AI side of things. And without further ado, the time and screen is yours. Okay, thank you very much, Mr. Chairman, Brother Akmal, and Mr. Salahuddin and Bu Yekti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, let me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hold on. Okay. Can you hear my voice and see my screen? Yeah. Yes, we can see your screen. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. I would like to share with you and maybe to get your feedback later on, because I'm not the expert on globalization. Maybe you are the expert on globalization, but we can discuss. Okay. And the topic that I would like to deliver today is on globalization and AI and a catalyst for Islamic finance. Okay, as you are also in economic Sharia. So I hope that this one can propel your knowledge, your skill later on to use AI in the Islamic finance. Okay, inshallah. Okay, so this is my credentials. Yeah, so yeah, this one has been discussed, presented earlier by Brother Akmal. And as disclaimer, I am not expert on globalization, but somehow I can discuss on AI and image processing. Okay, so alhamdulillah. So that's why I thought Bu Yekti that AI I have no problem, but doing globalization that takes some time for me to chew. Okay, but nevertheless, let's see. Okay, the outline for my presentation. Let's see. The top one is on AI and how it affects the globalizations and also Islamic finance. Okay. How long do I have the time, Brother Akmal? Until what time? I believe around 45 minutes, and then we will have 30 minutes for discussions. 45 minutes. Okay. Yeah. I have 100 slides, but that's okay. I will not. Will go slow. Okay, inshallah. Until I will not skip the one that's important, but the one that must know, then I will try to discuss more. So as always, my talk will be based on several books. Okay, so this one is Globalization and its Discontent. This is from Joseph E. Stiglitz. This one is winner of the Nobel Prize.
and also this is the Chief Economics of World Bank. Maybe the our Finance Minister, Indonesia Finance Minister, Bu Sri Mulyani, was under him. Okay, so this is a good book. So, but this one, the focus on is this content on negativity. Okay, so that the critic of globalization. So we can see from here, at least we know what is the benefit and what is the what you call the discontent or the negative of globalization. Okay, and to go into the world of AI, normally I use this IoT framework from Dr. Timothy Chu. He explained the framework that is easy to follow, even for non-technical background. Okay, so that we can use it in our in our problem. Okay, and then if you want to more details, then we have here Sharda. This is a light book as well. Okay, for it has the business examples and so on that might be applicable to your study. Okay, and the last one, maybe you have seen this book as well, AI and Islamic Finance, a catalyst for financial inclusions. Okay, this one free to download. Okay, I have read this book. Okay, so hopefully we can, if we have time, then we can share this one, how we can use AI to for the Islamic finance. Okay, so if you see Google Trends, okay, Google Trends, you go to Google Trends, okay, you go to Google Trends and see the search term here, globalization, AI, and Islamic finance. Okay, as you can see here, the globalization is in the blue here. It's going down, and then 2017, this is the Trump, President Trump. Okay, then going up again. Now it's currently going up again. Okay, and AI, as you can see here, up and up. So the tendency is AI will be going up, and Islamic finance is at the bottom. Okay, so we have, as the student of Economic Sharia, I hope that we can populate the Islamic finance. I'm surprised that in one of the paper, the top conference paper producer was from China on Islamic finance. Okay, Indonesia is number 5. Okay, Indonesia is number 5. Okay, so I hope that we can contribute also as a Muslim. We contribute to the knowledge by producing more paper on Islamic finance. Okay. Okay, so this is the globalization, the issue of globalization, the issue of AI that on the search term, and Islamic finance is very tiny. I don't know where is it. I cannot find the what you call the yellow color here, the gold color. Okay, so Indonesia also based on AI, most of the time is AI. China go to globalization, same like US and Mexico and Canada. Okay, and I think there is some place, if you highlight, if you go to Google Trends and highlight, you will find where is the Islamic finance search term is popular. Okay, so now let's see the first part. I'm glad that Pak Salahuddin said that you have the background earlier on globalization. So what I want to discuss here, maybe on these contents. Okay, and it said this deficit because they have 2001 Joseph Stiglitz produced the books without this one, and then come. So even in 2001, they have this content. That's the negativity, and then this propel more on 2017 when Trump became the president. Okay, so when Trump became the president, so that's why you can see here in the era of Trump. So this is 2017 book. Okay. So let's see. The first one is the benefit of globalization. We cannot what you call put under the carpet. We do have the benefits of globalization. Okay, so despite the critics, globalization has driven the fastest global economic growth, particularly benefiting emerging markets. Okay, so what happened here is after World War II, okay, and then the US become the pioneers for globalization. Okay, so everyone can trade freely, everyone can the patents on US soil then applicable to other nations as well. Okay, so the key achievement, so nevertheless we have the key achievement, poverty reductions. So you can see here lifted hundreds of millions out of poverty. So
kemiskinannya berkurang gitu ya, dengan sangat besar. Terutama di Cina, 800 million people, 800 juta orang itu bisa diangkat dari garis kemiskinan. Another one is creation of global middle class. Okay, terutama again the India and China is the most that has more middle class. Okay, and then post-W economic orders, the United States plays a central role in establishing post-economic system, leading to fast improvement compared to the first half of the 20th century. So in 1900, then we have World War II, 45, and then 2000. Okay, this one has the economic growth. Okay, and then rule of law and global governance. In this one compared to jungle law, means there's no law at all. Okay, whether we like it or not, whether there's some positive or negative, the rule of law still contribute to the benefit of globalization. Okay, compared to if there's no rule at all, jungle law, so everyone can hit each other, everyone can there is no rule at all. So just imagine if there's no traffic light, then everyone can free crossing the junction, then there'll be accidents everywhere. Okay, and then the next benefit is UN role in global improvements, reduce in conflict, although now UN is toothless in the conflict of Gaza or even Ukraine, and protection of children and refugees, and effective management of HIV, avian flu, Ebola, and the latest is COVID-19. This book was 2017, so there's no COVID-19. Okay, and after all, also we have the environmental progress like Kyoto Protocol, in which we agree to we don't use the CFC for refrigerators. Okay, so then we can repair the ozone holes. Okay, so this is at least 6 of the benefits of the globalization. Okay, moving along, but we can see this is the poor in 2023. Okay, so we still have many poor nations. Burundi until Lesotho, most of the time this is in the Africa, you can see here, in Yemen, okay, Tajikistan, and Myanmar. Okay, so this is the poorest countries in the world. How about the richest countries? So this one, America, and number 1 is Luxembourg. Okay, Luxembourg, Ireland, Switzerland, Qatar, and Singapore, Australia, okay, nearby Indonesia, Macau, and also Hong Kong. Okay, so the richest country. So we can see the spread of between the richest and the poor. Okay, we have something called inequality. Okay, we'll discuss more on the next slide. Okay, inshallah. Okay, so this is the global economy by 2050. The China will overtake the United States, so that's why United States now has the trade war with China because they want to put a brake on the Chinese progress. Okay, and Indonesia is here, 6.3 trillions. Okay, and yeah, so which number? So Germany, so bigger than Germany. Okay, these others. Okay, so the other issues is on the fertility rate. So you can see here the red one here, the good fertility. Okay, and we can see the decreasing fertility. The lowest 10 is South Korea, Hong Kong, Puerto Rico, Macau, Singapore, and so on. So they have the issues later on. And you can see here, this is all the South Africa has highest. Means that one mother can have around 7 children in Niger. Okay, in Somalia. Okay, although they are poor, but they have so many children. Okay, so we have population imbalance. Okay, and this is population pyramid. China, India still have median age 28 years, so this is all 38 years. So we can see also later on that China also, due to the one child policy, they have the they have the problem now in the population. Okay, the curve is not ideal. Okay, the ideal curve is like India here. Okay, so this is 49 years Japan, this is USA, this is Europe, and this is Africa. So Africa is growing.
Okay, in this case. Okay, so let's move on. This is the global innovation index. So we can see that China is not far behind the US. So this is the top 10 countries of innovations. Switzerland, US, and in Southeast Asia, we have Singapore here. Okay. Okay, so let's move on. Now let's see the reality of globalization and this content. This content is the negative of globalization. What will be the negative effect of globalization? So we can examine the tangible this content, tangibles with globalizations. Okay, intangibles mean we cannot see, tangibles mean we can see. Okay, apa kelihatan efeknya gitu di globalisasi. Dan khususnya di US sendiri. Okay, tidak hanya di negara berkembang, not only in developing countries, but also in developed country or advanced country like US. Okay, where many face economic stagnation, especially the middle class. Okay. Middle class also stuck here. Bottom class will be even worse. Okay. So key points: globalization encompasses the movement of capital, people, ideas, not just trade. Okay. So when we talk about globalization, our thinking is trade, perdagangan. Tapi ternyata tidak hanya itu. Ada capital, modal, ada orang, ada juga ideas, copyright, patents, dan juga tidak hanya trade gitu. Kemudian trade globalization oversold, maksudnya overpromise. Okay, long-held economic belief about the benefit of free trade have led to oversimplification and misinformation, including misconception that trade inherently create job. Di sini maksudnya ketika perdagangan sangat maju, maka harapannya adalah tenaga kerja juga meningkat gitu. Ternyata tidak seperti itu. Kemudian juga job dynamics, while export may create job, import can destroy them. So that's why there's a trade war between China and US, because US import more compared to export to China. Okay, and often leading to net job loss. So Trump menggunakan isu ini. Trump used this issue to be elected as president. Okay, because of this one, they say that this worst trade deals ever. So MAGA ya ininya, semboyannya MAGA, Make America Great Again. Kemudian then the last one is productivity and standard of living, to boost living standard through enhanced productivity, not necessarily job creation. Okay, so ini this content. This is this content. There is why the world need free trade. So this one is against the antithesis to Trump. Okay, why still we need the free trade? The tariff, US tariff on China's import and so on. It hurt the free trade. Okay, US boycott, not US US what you call on cheap equipments. US dan Jepang dan Belanda kemudian berusaha untuk menghalangi Cina untuk membeli peralatan untuk membentuk IC, okay, integrated circuit. Okay, kemudian there is one thing we call mismanagement. The globalization itself maybe is okay, but the mismanagement of globalization that take place, because what we can see from here, we have the economy and we have the policy. Okay, just compare between the US and Scandinavian country. Okay, Scandinavian is like Finland, Sweden, okay, and so on. Okay, the US economy and the policy here. Policy means politics. Okay, because the one that can draft the policy and endorse the policy is the politicians. Okay, in the Senate, in the member of parliaments, presidents, and so on. Okay, so this one will the policies benefited top 1% or even top 0.1% of the society. Only the richest get the benefit, but the poor does not get the benefit. Okay, Scandinavian, without doing protection, okay, the policy is implemented so that there is no, they can reduce the inequality. Okay, the Gini index, where the poor and the rich, there is some gap here. Okay, the gap there. Okay,
So impact on employment, globalization even linked to increase unemployment and lower GDP during economic recessions. Okay, because we have tokonya tutup, pabriknya tutup gitu ya, karena ada produk dari luar yang lebih murah gitu ya. Kemudian increased risk can heighten economic risk for firm individuals. Energy dependence and securities, so dependent on foreign energy source. Ini contohnya Jerman ya. Sekarang the European country, when the Russian stopped the gas or reduced the gas delivery, now they have the inflation. Even the electricity price is double or triple. Okay, especially during the winter. Okay, and then imperfect competition and comparative advantage. So globalization of competition is often oversimplified. So we cannot compete, for example, with Intel. Okay, we cannot compete with TSMC. Okay, the one that produce the chip or advanced chip. Okay, so there's need to be a protections. Okay, need to be a protection. Okay, beras import, rice import. Okay, so we need to protect also our farmer. Okay, so kemudian what we need is the trade agreement to be in justice. Okay, so you need to have a balance of special interest rather than true free trade. True free trades like we have now, the liberalizations. Okay, and racing to the bottoms. Yeah, so this is benefiting corporation at the expense of broader societies. Shared responsibilities, the interconnects of technology and globalization, and the need for realistic policy response. So what we can see here, the advance of technology also, what's called, for example, the use of AI, IoT, and so on. Okay, it can reduce the cost of business. Okay, it can increase the competitiveness. Okay, so that it can benefit the people. Okay, cheaper price and more higher quality and so on. Okay, so what we need is to redefine globalizations. Okay, so we need to address the failures and focus on equitable and sustainable growth. Okay, so what we have now is the globalization, but the policies is skewed toward the big companies. Okay, so they want to see the the cheap labor market. They want to they don't care about the environments and so on. Okay, so yeah, ini ada challenge investment capital flows. We need to have the government intervention and rule of laws. Okay, especially on cross-border investments. Okay, we need to reduce the money laundering activities. Okay, we have something called financial engineering, the one that have a lot of web so that the dirty money become clean money. Okay, in other countries. Okay, this is in the case of one MDB in Malaysia. Okay, and taxation and fiscal paradise. So normally the small country has tax haven. They reduce the tax. Okay, for the rich. Okay, and the last one is IPR, intellectual property right, patent, copyright, and so on. So it should balance the innovations with the public interest and small firms. What does it mean? It means that, for example, the big companies put the patents, just like we have now, like we say the COVID-19 vaccine. This one. So big company try to patent it so that they can reap the benefit. Okay, a lot of money. Okay, but for humanity, actually, we need to free this one, free the vaccine. Okay, so that's one of the example of how to balance between the innovations, because we cannot deny that the big company also put some R&D, okay, R&D, but maybe we can discuss with them, okay, not too high, okay, the price should be not too high, okay, that only can cover the research and development, okay. There's also the issue on immigrations. Okay, we can see the moving from the war-torn country like Yemen, Afghanistan, Syria, and so on to the European countries, and Ukraine even moved to the immigrate to Polandia, Hungary, and so on. Okay, globalization of mismanagement. So we want to reduce the mismanagement of globalization.
political economic globalization, and the future globalization should be more equitable, ensuring benefit and protection for all. So we need to have these two. Okay, so we need to have these two. Okay, so and this in which the Islamic economics can come into play here, because the Islamic economic will do the justice. If you are rich, you can be rich, but still you need to protect the poor. Okay, not just the corporate sector. Okay, so okay, let's move on now to already 20 minutes. Let's move on now to the data analytics. Okay, this is the second part. Before I hope we can have the third part. Okay, and this is the AI and how AI we can use for our daily life, for Islamic finance, for globalizations, and so on. Okay. Okay, so data analytics. You can see here, we have two CEO, for example, one based on data. Okay, one based on intuition only. Okay, so this one can help in our daily life, for all our daily life. Okay, whether it is keputusan ketika untuk jadi HOD, dosen, ataupun keputusan ketika jadi kepala keluarga dan seterusnya. If we are based on data, then it is better compared to intuition. I will tell you why. Okay, so this is the caricature, the cartoon. The boss said here the second option feels right. Feels right. It's not based on data. Okay. What I'm saying here is, maybe you can see this is the graph, and you have here another graph, second option. This is nicer. There's nice color and so on. Based on intuition only, based on appearance only, it feels right. And maybe the boss has already the breakfast, but if the boss has not had breakfast, maybe he choose the option 1. Okay, so this is intuition, feels right. And the worker said, should we always ignore what the data says, or is this more of one-time thing? So the boss said it's called intuitions, but this is called like witchcraft, seperti sihir gitu. Jadi seperti magic gitu ya. What do you feel, then what do you decide? So what is data analysis? This one we can see the data. It can be anything. Financial data, can be health data, can be economic data, macroeconomic data, microeconomic data, and so on. So data analysis involves extracting valuable insight. So if we have the data, what can we derive from this? What can derive from the patterns and so on? Okay, and the keyword here, informed decision making. Okay, decision making. Jadi tidak bisa berdasarkan intuisi, tapi berdasarkan data. Okay. Nah, kalau datanya tidak ada gimana? Mungkin we can have survey, questionnaire. Okay, we can have primary data, secondary data, tertiary data, and so on. Okay. For example, Islamic finance normally they use for risk risk analysis. If we give the loan to this guy, is this risky or not risky? Okay, so informed decision making. So based on the history. Okay, so the data analysis enables better decision making in our data-rich data. Means that we have the data. Why don't we use it? Okay, if we don't have the data, then we can create a survey, questionnaire on site. Kita bisa membuat perangkat untuk pengukuran gitu, questionnaire, survei, ataupun wawancara misalnya, interview, and so on. Okay. Dan companies increasingly utilize data analysis for personalized consumer experience. We have experience if you are using Shopee, Tokopedia. Biasanya kalau if you buy something, something will come out. Okay, so this is based on our personalized customer data. Okay. We can use it also for predictive healthcare and creating successful entertainment content, something like YouTube, Netflix, Instagram, TikTok. Okay, they have the algorithms. Okay, they use the data for our personal experience. Okay, and whether we like it or not, the World Economic Forum 2020 said that future of job report ranks data analysis and scientists, AI and machine learning specialists, and big data experts. So ada 3 ya, data analysis and scientists,
AI and machine learning specialist, and big data expert are the leading emerging jobs. Okay, so no matter what you did, if you can do Python coding, you can do some data analytics, then you'll be in demand. Okay, so this is the step how we do the data analytics. So this is called iterative because we are going back in the loop. If not perfect until we got what we want, then we need to redo the steps here. Okay, so define the problem and measurement criteria. So we want to measure the risk of the borrower, for example. Then we need to see the history of lending, of borrowing, and so on. Okay, or for Islamic macroeconomics, then you can also measure which one the correct criteria. Okay, then we collect. Normally we put it on database. Is this one? It go put in the Excel file, but we have proper database actually. Okay, so we have something called database, time series database, and so on. Clean it, preparing data for analysis, removing duplicates, standardizing format, correcting errors, and then we need analyze. And this one we can use data mining and data visualization tools. The one that I showed to you earlier is most of the time is from Visual Capitalist website. Okay, so you can see that how the data can be presented nicely using the nice graph, nice infographics, and so on. Okay, and the last one, of course, this one will come into recommendation, limitation of conclusion, and other things. Okay, the keyword here, recommendation. Okay, for decision making. Okay, so when we presented to the boss, for example, there are option 1, option 2. What is positive or negative? What is positive? What is negative? Based on data. Okay, not based on intuitions. Okay, so there's no subjective. If we have boss number 1, if it's intuitive, we'll select option 1. Boss number 2, we'll select option 2. Okay, boss number 3 may be different things. Okay, so we want to avoid that. We want to have the objective evaluation rather than subjective evaluation, because this is subjective. Boss number 1, if he has already his breakfast, maybe 1. If he is hungry, maybe 2. Okay, so this is subjective. Is happy, maybe 1. If sad, maybe 2. Okay, so we want to avoid that decision making. Okay, and this is the nature of data. This one also has been used for Islamic finance. So we have the business process, okay, the business process, and then we have the internet, social media, Instagram, Twitter, social media analysis, and we have IoT, Internet of Things. The one that you have now, for example, smartphone. Okay, smartphone collecting all the data. We do data storage. We need to protect the data for privacy, and so on. Okay, I will tell you later on how Facebook does not tidak menghargai privacy gitu ya, Facebook. Kemudian dari sini bisa machine learning, AI, dari data diolah oleh AI, kemudian jadi sesuatu yang beneficial for us. Okay, for data ada structure, ada unstructured data. We'll see later on the example of Islamic finance. We have categorical, numerical, textual, multimedia, JSON format, and so on. And this is art and science of data processing. As you can see, art and science. Okay, so this one is intuition, subjective. This is objective. Means that this is based on your flying hours also. Okay, so jam terbang. Kalau belum dapat memang harus coba terus gitu. Ketika mencoba terus kemudian bisa mendapatkan satu ilmu bahwa kalau datanya seperti ini maka gunakan yang ini. If the data is like this, use this method and so on. But this one we need to experience. Experience is a must here. Okay, so that's why the name is art. Okay, so we do the collections, consolidation, cleaning the data, transform the data, reductions. Then after that we go to AI from here. Okay. Okay, this visualization, the one that we see earlier on Visual Capitalist, we have many data. Okay, we can compare for other things. Not always we need to have this one. Maybe we can use this one. We can use bar chart and so on. Okay, this is some of the algorithm that has been used also for in Islamic finance. Okay, so for example, you have prediction, classification, regression, time series, and segmentation, clustering,
and associations. Okay, this is also more or less is like clustering. Okay, so I have 14 more minutes. So okay, maybe I'll stop after this. Islamic finance, maybe I can leave it later on as an example if there's question. So 4 type of data analysis. The first one is descriptive analysis. It tells what happens. We have some signals, some data like this, some GDP like this. What happens? Some trend like this. Globalization system is like this. The trends like this. So what happens? Okay, so we can use the statistic. We can use the average. We can use the what you call variance and so on. Okay. Diagnostic analysis. Why did it happen? Okay, so integrate reason behind past events. For example, identifying a virus as the cause for a surge in hospital patients. So we use last time when we experience COVID-19 or monkeypox. We used contact tracings. Okay, so this person contact to which one, and then we do the contact tracing. Okay, then we can identify which one is the patient 0 here. Okay, predictive analysis, what might happen in the futures. Okay, forecast future trend based on historical data. So for example, predicting sales spike in certain months. Prescriptive analysis, what should we do if this happens? Scenario A, then what should we do? If it happens scenario B, then what should we do? Okay, so this provide actionable recommendation. Okay, so all these type we want to have something like this, DDDM, data-driven decision making. As we mentioned earlier, we don't want to have this is versus intuition. Intuition may be good, okay, but sometimes you need to use data more compared to intuitions. Okay, so we use the data and the metrics rather than intuition or observation. So we just observe. We just observe like this. We don't analyze, no analysis. We just see like this, or the trend is down. The trend is, maybe we have something that we can tell. We can extract the story. Okay, we can extract something from this. Okay, so we can use enhanced customer acquisition, loyalty, and above average profitability. So this is data driven. Okay, so based on data, so we have here the IoT frameworks. From this one, actually, we can do many things. Okay, this is things can be sensor, not only electrical sensor, but you can also have Islamic finance sensor. Okay, or whatever the metric is. Okay, that you need to do, or GDP, economic sensors. Okay, or fertility or economic trends and so on. Okay, and then we connect. So we connect into database. Sorry, we connect because we need to connect from the sensor. We need to connect to the database. Okay, so we have SQL, NoSQL time series database, and then we have machine learning, regressions. Okay, regression, classification, and anomaly detection. Regression means you predict the temperatures now is between 25 to 30 degrees Celsius, for example. Classification means you classify between banana and apple. Okay, so you classify. Okay, and you have supervised learning, unsupervised learning, and reinforcement learning. So what we do, we hope that we have improved quality of service, reduce cost of service, new business model, low consumer cost, and so on. Okay, so we want to have improve because we have precision. Okay, for example, if you have the sensors in your motorcycles for oil sensors, instead of changing the oil every 3,000 kilometers that we have now, we can change the oil when it needs to. Okay, so it will lower consumable cost. Maybe we need to change 2,000 kilometers because we are the heavy usage, or we need to change 10,000 kilometers because we are less usage. Okay. Okay, so as I mentioned earlier, at least we have some mobile phone, and this one also the one that has been used for Islamic finance. Okay, that can this is called the alternative data. Okay, the alternative data. Okay, so what we have here, we have the sensor at least. Okay, fingerprints, face recognition, accelerometer, okay, barometer, gyroscope, and so on. And Facebook
he used accelerometers. Okay, is accelerometer. So if we have 3 persons in one bus, okay, 3% in one bus, okay, and then this one use GPS, this one use GPS, this one does not use GPS, for example, Facebook can still know that you are in this bus. How? It's colorate the accelerometer, so it record your because if you are in the same bus, you are moving on the same direction. Okay, so you are, if there's some bump, you go up, and if it is stop, you are stop. If moving, then you are moving. Okay, so the Facebook can triangulate the data here, and then you can see, oh, this is the location of the person, although you are turned off the location for the Facebook. Okay. Okay, so for AI, of course, we have the artificial intelligence since 1960 and machine learning 1980s, and this one also 1980s, and deep learning is on 2010s. Okay, starting on 2010s. Okay, so deep learning mean you have a deeper layers. Okay, you have deeper layers. Okay. Okay, so yeah, so let's move on. Okay, so we can see from 2010s, this is the error rate when we can see here. For example, this one. In my eyes, this one is still dog. This is a dog. This is a dog. This is a dog. This is also a dog. Okay, but using ImageNet dataset here, this one is different class. Class number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Okay, so if I am the humans, then I can say, what is this? This is a dog. What is this? This is maybe dog as well. Okay, this is a dog, or this dog, all this one is a dog. Okay, but they have some classification. This is not dog, this is canine. This is dog, walking dog, this is husky. Okay, different type of dog and other things. Okay, so the 2010, okay, 28 wrong. Okay, a human is on 5%. The best human has 5% error rate, so 5% misclassification. It said dog, but this is not dog, this is husky, for example. So this is the error. Okay, so 2015, then you can see here the machine is better than humans. Okay, and now come ChatGPT. Okay, so we have so many equation, and then we have many answer, then you score the answer, which one is better, which one is not, then this one become the answer. This is the prompt, this is the answer. Okay, so if it is good, then you put carrot. If you're wrong, then you put the stick. This is wrong answer, this is good answer. Okay, so you can see how the machine learn. Okay, and as you can see here, the ChatGPT has been trained by this one. That's why you can train so many things. It can answer so many things because it has been trained with the books. Okay, 5 GB, 800 GB, even this one 2 TB. Okay, Wikipedia 21 GB. So anything in Wikipedia, ChatGPT can answer. Okay, because it has been trained using the ChatGPT. Okay, and this is the exam. So you just imagine that if ChatGPT now is the student of economy Syariah, okay, postgraduate economy Syariah, then the ChatGPT can answer all the question in the final exam. Okay, so this is you can see here, this is uniform bar exam. This is the kalau mau jadi pengacara di US dia menggunakan ini uniform bar exam, and ini sangat susah gitu ya. Tapi kalau kita lihat ini ChatGPT bisa menjawab dan skornya hampir 90%. Maksudnya bisa jadi lawyer nih ChatGPT ini. Karena dia tesnya lebih dari 90%. Seperti itu ya. Jadi advance-nya sekarang seperti itu. Even kalkulus juga ini sekarang sudah bisa menjawab pertanyaan matematik sih. Untuk skill ini juga saya juga masih belajar lagi nih. Kita lihat sini di Coursera. Belajar lagi, we still need to learn the new things. Okay, prompt engineering for ChatGPT, how we can develop good prompt engineering. Maybe this one can help also Pak Salahuddin to finish his PhD and so on. We need to have put the proper prompt, then it can give you at least the knowledge. But beware of the hallucination.
This one. You need to on the answer. Maksudnya adalah jawabannya milik kita karena kita mempresentasikan di tesis, di paper dan sebagainya, makanya harus dicek dan dicek lagi. Ini ChatGPT-nya berhalusinasi atau tidak gitu ya. Ini kadang-kadang bisa ngarang gitu ya, bisa ngarang-ngarang gitu. Nah, ChatGPT-nya. Nah, ini kita harus on the answer, betul nggak yang dimasukkan oleh ChatGPT. Ini student saya juga, student istri saya nyoba programming, copy paste semuanya dari ChatGPT dan semuanya salah. SQL database ya, SQL programming. Okay, I have only 4 more minutes. Okay. Okay, let me see. I can share this one later on. Okay, so you can see here this is the intelligent review form. There's a nice graph from this one. Maybe I can open this. Okay, then you can see from here the AI. Then there's some connection with other things. Okay, so this AI, kalau tertarik future jobs, klik di sini. Nanti koneksinya ke sini. Oke, dan ini bisa sign in dulu, nanti dia lihat publikasinya di mana aja, yang ini di mana aja. AI in future job related with human right, education, economic progress, mental health, and so on. Ini balik lagi. Kemudian generative AI, this one is ChatGPT. What's the issues health and healthcare? We can use this one. Click again there, healthcare, and see what's the issue there. Okay, so this is, I think, a nice mind mapping to start the research. Okay. So industry 4.0 memang ini yang kemudian tadi ya, China menjadi world factory karena ini industri 4.0 ini ya. Dia banyak robotics, banyak AI dan sebagainya sehingga lebih efisien. It's more efficient, cheaper, high quality. Nah, ini udah death sentence nih buat produsen di Indonesia. Kalau kita tidak bisa bersaing ini akan mati nanti produsen sepatu misalnya atau produsen apapun gitu ya. Kalau misalnya Cina bisa memproduksi lebih efisien, lebih murah dan lebih high quality. Secara manusiawi itu kita akan milih ini gitu ya. Cheaper, high quality. Ini akan lebih milih ini gitu. Ini mau nggak mau, we need to use AI so that we can have better quality, cheaper, and atau higher quality. Oke. Oke, ini sedikit aja mencek. Jadi intinya seperti ini di buku ini ya, AI and Islamic Finance, Expertise for Financial Inclusion. Ya, idenya adalah seperti ini. Mungkin saya bicara idenya aja. Jadi ada setelah pandemik ini ada yang micro and small medium enterprise. And small medium enterprise. Yang jual pisang goreng, yang jual macam-macam gitu ya, yang perlu dana gitu. Nah, ini kalau kita ke bank otomatis akan ditolak atau mungkin ke pinjol gitu ya. Ini interestnya bunganya sangat tinggi. Interestnya sangat tinggi. Nah, ini dari ISDB ini, Islamic Studies Development Bank ini, dia propose why don't we use the AI, AI. Ini kan minimal ada smartphone misalnya. Kalau ke bank kan harus ada payslip ya. Payslip. Nah, ini susah payslip. Harus ada apa lagi? Credit history misalnya. Ini juga susah gitu. Nah, how we can use the AI? We can this is the data, then we can use alternative data. Alternative data. For example, rent payments. Dia bilang rent payments. Dia minimal kan bayar ini ya. Ini kan pengusaha kecil menengah gitu, bahkan mikro gitu. Bayaran rumahnya, kemudian dia bisa sosmednya seperti apa, kita bisa analisis dan kita bisa ini kan masukkan ke AI, nanti ada risk scoring. Nah, di sini approve atau tidak gitu, seperti itu. Nah, ini harapannya inclusion to include this one, the
MSME ini sehingga dia bisa mendapatkan juga fasilitas kredit untuk improve atau mengembangkan usahanya seperti itu. Itu mungkin sementara berakmal karena because I have 30 more slide if you discuss this one, but I can share the book link and so on so that you can read yourself later on if you need to. Okay, thank you. Okay, thank you very much, Professor Teddy, for the very insightful material towards globalization, AI, and Islamic finance. And for those of you who would like to ask questions, you may use the raise hand feature, or you could drop your questions down in the chat. Okay, while we wait for the others to ask questions, I would like to ask a few questions, Professor, because AI is. I just recently know from your presentation that AI is something that has been existed for quite a while. It's since 1960, but it's recently just got into our point of view, and it disrupts like a lot of things with the ChatGPT or and anything and everything. This might be like a question that's been asked since the first AI come into our focus, which is what should be our approach to AI? Or is there something that we should be afraid or something that we should be expected more from AI? Because even though it's been existed for a long time, it's just recently came into our view and is quite frankly, I would say, disrupt the way we do our things daily. And how we should approach AI in the future. That's maybe the first question from me, sir. Okay. So I'll try to answer the first question before I forgot. Okay, if you go back to here, key enablers of deep learning. Okay, we can see start from hold on, it doesn't working. Okay, 1960 is the beginning of AI. Okay, so we have expert system, we have fuzzy logic. Okay, and then we have MLP. This is the artificial neural network. Okay, the one that we have something like this. Okay, so we have input, we have output, we have the weight, and we have the bias, and we have the activation function. Okay, so this one, like this one, if you want to go from Bogor to Jakarta at one particular times, which way that you should. So this is the learning process. Okay, of course you need to try first. Try lewat apa? Saya nggak tahu Bogor Jakarta. Mungkin lewat jalan tol atau jalan biasa, bukan jalan tol gitu ya, non tol misalnya. Oke, nanti dia optimas nih. Ini tol berapa bayarnya, non tol berapa bayarnya, ditambah macetnya, waktunya dan sebagainya. Kita bisa menentukan dari sini berdasarkan experience kita, train kita. Kalau mau mau ke Jakarta dari Bogor, kita lewat mana, pas jam segini, kita menggunakan yang mana. Nah, ini juga sama. Kalau misalnya ini tol ya, ini berarti kasih probability-nya lebih tinggi. Nah, ini lebih rendah 0,2. Nah, seperti itu. Ini lewat tol, ini bukan lewat jalan tol, dan seterusnya. Ini MLP. Kemudian 1980s, kita ada machine learning. Oke, ini mulai ada SVM, KNN, dan yang lainnya. Kemudian 2010 mulai ada deep learning. Oke, isunya adalah seperti ini. Ini learning rate deep gitu ya. Ini ada satu contohnya misalnya seperti ini ya, AlexNet. Mana AlexNet? Ini AlexNet ya. Ini AlexNet yang yang mengalahkan yang lain. Ada 8 layers. Oke, ada 8 layers. Oke. Dari mulai ini image input, ini CNN, dan ini tadi yang MLP, tadi yang NN ya, fully connected layers. Oke. Nah, ini biasanya learning rate-nya tuh semakin turun di sini. Nah, ini gini. Ini learning rate-nya jadi gini. Hampir mendatar. Maksudnya ini tidak berubah gitu. Tidak ini namanya vanishing gradient. Di sini misalnya weightage-nya tadi, weightage-nya sudah saya hapus ya. Weightage-nya tadi misalnya 0,2, 0,8 berubah jadi 0,7. Ini belajar nih. Misalnya kalau jalan tol 70% lewat sini kalau jam segini gitu, jangan lewat jalan tol, macet juga misalnya. Ya turunin 70%. Dan di sini nggak berubah-ubah. Nah, ini yang bisa enable-nya
tadi kenapa baru booming sekarang? Salah satunya adalah karena ini key enablers-nya. Ada dataset yang besar. Oke, tadi image-nya tuh jutaan ya. Yang tadi apa yang membedakan antara dog, husky, macam-macam tadi ribuan. Jadi dia bisa tahu, oh kalau dia bisa tahu, dia bisa memutuskan gitu, tidak salah memutuskan. Gini itu dog. Gini itu husky. Gimana pun bentuknya, mau dari depan, dari belakang, tambah depan, tambah belakang, itu tetap dog atau tetap husky gitu. Jadi bisa perlu large dataset. Nah, ini datanya kemarin belum banyak gitu ya, waktu tahun 60-an, 80-an. Yang kedua, processing power-nya. Nah, sekarang bisa menggunakan GPU. Ini contohnya saya training menggunakan CPU itu 10 jam, menggunakan GPU itu 1 jam. Nah, ini juga yang ChatGPT dia trainingnya kalau tidak salah 1 minggu trainingnya gitu. Updating trainingnya sampai dia betul-betul errornya kecil gitu ya. Trainingnya itu sampai 1 minggu dijalanin terus 1 minggu gitu ya. Nah, ini yang bisa enablers-nya ini ya, deep learning karena ada ini. Sebelumnya tidak dari sini kemudian seperti meledak gitu. Penggunaan AI meledak juga. Karena ini juga ya, karena key enabler-nya sudah ada. Fasilitasnya sudah ada, IoT-nya sudah ada. IoT-nya salah satu yang bisa menginikan dataset adalah tadi IoT. Smartphone kita lah yang paling mudah ya. Smartphone kita minimal kita punya berapa? 2 misalnya ya. Minimal punya 2, itu koneksi ke internet. Nah, itu data-datanya juga dikumpulkan jadi big data di situ. Ini yang lain cross entropy sama ini tadi buat vanishing gradients tadi. Jadi yang layer yang terakhir itu belajarnya oke, yang ini belajarnya tidak oke. Ini nggak belajar di sini. Maksudnya parameternya tidak berubah-ubah di sini karena tadi learning rate-nya hampir mendatar, tidak perlu berubah. Nanti kalau menggunakan ini, nah ini juga mendatar. Yang kemudian kita lihat di industri 4.0. Nah ini mana yang, nah ini misalnya di sini ya. Yang enablers-nya nih 2010s. Cyber physical system, Internet of Things, robot dan juga AI di sini. Oke, AI juga yang enable this one. Dari banyaknya data, kemudian kita perlu deep learning, perlu machine learning, perlu AI gitu dari situ. Kemudian dari AI di situ apa yang kita inginkan? Mana tadi framework-nya? Yang kita inginkan adalah ini. Setelah kita menggunakan AI, improve quality of service, reduce cost of service, new business model, lower consumable cost, higher quality product, improve health and safety. Misalnya ya, dari data tadi, setelah dianalisis, setelah kita kumpulkan, dianalisis dengan AI, nah ini bisa menjadi ini. Contoh ya, dalam smart agriculture misalnya, ini kan IPB, Institut Pertanian, Institut IPB. Bagaimana misalnya cabai gitu, tanaman cabai itu kita optimalkan air sama pupuk. Nah biasanya kita manual kan, airnya misalnya tiap pagi dan sore, pupuknya misalnya tiap pagi dan sore gitu ya, atau seminggu sekali gitu misalnya. Nah ini kalau kita ada sensor, ada koneksi, kita bisa decide nih precisions. Misalnya pupuknya ternyata tidak perlu 1 kilogram, perlunya cuma 500 gram saja, cuma waktunya harus diatur gitu, otomatis. Nah, ini kita lihat lower consumable cost. Dari situ kita bisa melihat bahwa AI ini kemudian menjadi satu yang key enabler buat yang 6 hal ini gitu ya, higher quality, lower consumable cost dan sebagainya. Itu mungkin Akmal ya. Oke, terima kasih banyak Pak atas jawabannya. Dari teman-teman yang lain, apakah ada yang ingin bertanya? Silakan pakai bahasa Indonesia aja nggak apa-apa. Kalau Takut ini. ya. Ya. Oke, udah ada Mirza. Untuk Mirza, silakan. Oke, baik. Terima kasih atas kesempatannya. Izin menggunakan bahasa Indonesia ya, Prof. Ya, silakan. Ya. Perkenalkan, nama saya Mirzari Mustafa. Saya ingin bertanya sedikit terkait dengan AI gitu. Sebenarnya sejauh mana sih sistem kecerdasan buatan ini, AI ini itu dapat mempengaruhi
pengambilan keputusan mungkin di bidang ekonomi ataupun nanti di politik atau bahkan di lingkungan gitu, dan bahkan uh, pengambilan keputusan yang lebih berdampak secara global gitu Pak. Sebagai contoh misal algoritma dari AI ini bisa melakukan analisis cepat terhadap misal data investasi dan dapat memberikan rekomendasi investasi yang lebih cerdas gitu Pak di ekonomi. Dan sebenarnya sejauh mana ini AI itu akan terus berkembang dan apakah AI ini akan melampaui pengetahuan manusia itu sendiri. Sedangkan manusia itu adalah makhluk yang mengembangkan AI itu sendiri. Mungkin itu sih Pak. Ya, oke. Sudah. Oh, ini tadi ini juga menjawab pertanyaan Pak Salahuddin tadi ya di awal ya. Bentar, saya close dulu. Nah ini, oke. Ini saya pakai ChatGPT yang berbayar. Oke. Tadi ada isu ini Pak Salahuddin, kalau kita sharing bisa beli Shopee dan sebagainya, ini data kita ada semua di sana bisa kelihatan. Satu lagi adalah ini harus gantian makanya nggak bisa 2 orang bersamaan gitu. Walaupun dia untuk 5 orang cuma nggak bisa bersamaan gitu, harus satu-satu. Misalnya Pak Salahuddin makanya jam 1 malam gitu, baru kosong gitu. Di sini kita bisa lihat explore sudah ada nih tadi data investasi ya. Ini ada data analisis nih. Nah, data analisis kita tinggal drop aja ini. Saya ada data nggak ya? Bentar. Contohnya ya. Mana contohnya? Oke, sebentar. Ikut pelatihan itu ya Pak Prof ya? Yang saya bilang tadi apa yang di Yang sertifikat tadi? sertifikat. Nah, itu free. Bisa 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 apa? ikut. Bisa ikut situ. Sebentar, mana tadi collab netbook, data. Nih, saya misalnya ada bookstore sale ya dalam CSV atau data investasi lah misalnya. Tarik ke sini. Gitu visualize. Visualization ya. Saya belum explore nih, cuma dia bisa baca ini sekarang CSV. Itu kenapa harus masuk ke khusus data analyze ya? Nggak, kalau yang umum tidak bisa ya? Kalau yang umum tidak ada ini yang bayar berapa? 20 USD per bulan. Bukan, maksud saya kalau yang pakai berbayar sekalipun itu kan ada beberapa pilihan atas kiri, mulai dari atas new chat, kemudian ada explore, ada data analisis, ada mentor itu. Berarti memang harus pilih data analisis itu ya? Ya, biar dia apa spesifik khusus. Kalau kita Spesifik ekspor, pelayanan khusus. ada lagi yang lainnya. Mana? Nah ini DALL-E buat ini yang gambar-gambar yang saya buat. Nah itu pakai DALL-E. Oh Nih ya? gambar-gambar ini. Ini bukan ini nih. Ini DALL-E yang bikin. Kalau ini kartun, tapi ini pakai DALL-E. Oke, dia generate ya. Generate. Nah, ini contohnya. Iya. Ini udah lihat kelihatan langsung. Write LSTM code in TensorFlow to predict the book sales. Ini LSTM salah satu buat prediksi time series. Iya. Dia bisa menganalisis apa saja, Prof? Yang lebih bagus CSV sih dia ininya. Image juga bisa. Kadang-kadang image juga bisa. Nah, dia kasih stepnya. Nah, ini kembali saya ini kan. Ini kita harus on. Maksudnya dia kadang halusinasi juga di sini. Maksudnya prior knowledge-nya itu kita harus ada gitu. Jangan mengklasifikasi ya atas pikiran dia ya. Kita harus jangan pasrah bongkoan. Misalnya Pak kepala Bapak sakit dipotong aja ya. Iya gitu. Ini kayak gitu kalau ini ya. Jadi kita harus harus on. Habis ini biasanya kalau saya ini kan saya compare ke yang lain atau Google search, lihat lagi gitu. Dilihat lagi ininya. Seperti Boleh itu. Pak Prof kalau ada link kursus yang tadi? Ada, nanti saya share ke Bu Yekti ya. Tapi pada intinya coba aja, dan kalau datanya tidak privacy, boleh aja pakai yang Shopee tadi yang sharing sama orang lain. Cuma tadi nggak bisa. Kalau ini privacy, Prof. Ini saya bayar sendiri. Oke. Ya. Nah ini udah diiniin.
beberapa. Jadi kita tinggal fokus kepada yang mau kita kerjakan aja. Tapi kadang-kadang kalau kita nggak ngerti sama sekali, ini jadi bingung nih, ada yang salah tapi kita nggak bisa betulinnya. Nah, ini kita harus belajar lagi, baca lagi, betulkan promnya dan seterusnya. Gitu mungkin. Siapa tadi? Makanya kalau kita tidak, kondisi sekarang adalah apakah mungkin AI lebih pintar dari manusia? Ada kemungkinan iya. Kan Bill Gates kan sudah menginikan sudah bilang ada kekhawatiran gitu ya. Bahkan baru-baru aja di awal November ini ada ethics in AI. Itu bagaimana kita ngerem biar nggak ada GPT-5. Ini kan masih GPT-4 ya. GPT-5 karena nanti dia bisa bikin sendiri gitu. Robot yang bikin robot sendiri. Seperti itu, dan dia iteratif, belajar lagi sendiri dan seterusnya gitu. Nah, ini put stop first karena nanti akan efeknya kepada manusia negatif gitu. Nah, jadi kalau ini saya menggunakan buat hal positifnya. Maksudnya adalah ketika misalnya kita bingung mau ngapain, kita lihat nih brainstormingnya. Tapi ingat bahwa ketika menggunakan AI, kita harus on the answer tadi ya. Kita harus betul-betul memastikan bahwa ini jawaban kita gitu. Maksudnya ini harus divalidasi lagi, kita cek lagi betul atau enggak nih, jangan halusinasi doang nih ChatGPT-nya. Ini juga belum tentu benar nih. Saya jalanin ini belum tentu benar nih. Belum tentu jalan gitu ya di TensorFlow. Nah, ini juga nanti ada prior knowledge, tapi more or less ini seperti tutor yang hadir 24 jam sehari, 7 jam seminggu gitu. 7 hari seminggu. Oke, jadi ini akan selalu menolong kita buat ini. Jadi digunakan, dan mau nggak mau kita ini kayak kalkulator, kayak handphone gitu, akan seperti itu gitu. Akan menjadi barang yang biasa gitu. Dan kita harus ada skill di sini. Itu mungkin Pak Mirza ya, apakah sudah menjawab atau belum ya? Baik, terima kasih Prof. Ya. Oke, terima kasih Mirza atas pertanyaannya. Untuk teman-teman yang lain, ada yang mau bertanya? Atau mungkin Saad Salahuddin, ada yang mau tanyakan, Saad? Banyak yang mau ditanyakan, tapi ya sambil nunggu yang lain lah ya. Pak Prof itu just a tool ya. Oh, itu ada Mbak Korea. Setelah saya Mbak Korea. Jadi GPT ataupun AI secara umum itu adalah alat ya, tools ya. Maka saya menangkap bahwa data is the main thing ya. Hal yang paling penting ya datanya. Ya kan gitu. Nah, di sini kualitas data menjadi taruhan ya. Betul. Kualitas data menjadi taruhan, apa yang kita input itu yang output yang akan dia keluarkan. Sehingga betul tadi bahwa jika input kita berantakan, input kita tidak kuat, maka sudah bisa diperkirakan outputnya juga akan keluar seadanya. Dia membaca sesuai itu. Nah, untuk di bisnis, apakah ada yang diuntungkan secara berlebihan dari AI ini? Tadi saya cukup banyak melihat latar belakang secara globalisasi bahwa ada ketimpangan ya dalam konteks dunia ataupun ekonomi di mana AI masuk, ternyata data membuktikan bahwa tidak semua diuntungkan dengan adanya ini. Maka apakah ini juga by design sebenarnya? Dan yang terakhir pertanyaan saya, tadi ada satu slide 4 types of analysis, data analysis ya, ada 4 tipe ya. Itu saya sangat interest, menarik. Syukur-syukur nanti kalau Pak Prof bisa memberikan dari 4 tipe itu masing-masing AI mana yang cocok gitu ya. Ini kayak minta shortcut aja ini. Jadi kalau tipe yang satu ini pakai AI ini, tipe data yang ini pakai AI ini. Itu akan sangat membantu dan saya sangat berterima kasih kepada Pak Prof. Begitu Pak Prof, terima kasih Mas Akmal. Oke, saya langsung jawab ya, Mas Akmal ya. Silakan. Yang pertama, yang diuntungkan tentu yang punya modal besar. Oke, kita lihat sekarang misalnya tadi kan saya bilang key enabler-nya adalah salah satunya adalah GPU. Oke, spesifikasinya adalah NVIDIA GPU.
Ini kenapa NVIDIA? Karena dia invest di softwarenya, sehingga softwarenya bisa connect ke invest di software, dia invest di software, sehingga dia bisa connect ke TensorFlow yang biasanya digunakan untuk deep learning dan juga PyTorch misalnya untuk frameworknya. Nah ini ada satu card NVIDIA kalau nggak A100 kayaknya A100 dan ini harganya 40.000 US. Satu card aja, satu card. Itu harganya 40.000 US dollar. NVIDIA ini grafik ya, Prof? Grafik processing unit. Ini kayak mana tadi? Kayak kayak ini NVIDIA. Ini NVIDIA ya. Ini tadi H100 tuh satunya 40.000 USD. Oke. Makanya UAE beli ini banyak-banyak 1000 kali gini berapa gitu ya. Kemudian Saudi juga beli ini. Cina juga mau beli ini di blok dia. Cina mau beli ini di blok sama US karena takut bakal lebih advance. Sekarang kan yang besar tuh Baidu, Huawei. Oh ya, Huawei udah mulai sering banyak iklannya di Indonesia. Itu dia menggunakan AI dan dia sudah produksi sendiri sekarang. Jadi nggak karena trade war ini dia menghambat tapi tidak menghilangkan gitu. Jadi US ini kan kalau kita lihat tadi 2050 ekonomi Cina akan lebih besar daripada US gitu ya. Nah US itu berusaha menghambat aja sebetulnya, menghambat cuma nggak akan bisa kalau tidak ada perubahan yang besar itu Cina akan tetap menjadi yang terbesar gitu. Nah ini salah satunya investnya adalah ke AI. Jadi siapa yang bisa ini yang pemodal besar yang bisa beli ini. Ini pun saya punya misalnya satu graphic card, ini harganya Rp5.000 yang saya bisa beli gitu, pakai set grant bukan uang sendiri, pakai set grant Rp5.000 gitu. Berapa tuh? 15 jutaan lah, 15 juta rupiah graphic cardnya aja. Ini tadi yang saya bilang trainingnya dari 10 jam menjadi 1 jam. Bisa pakai 10 jam, cuma kita lama, jadi kurang produktif, kurang efisien gitu. Nah ini kalau pakai ini 1 jam aja, kita bisa nyoba lagi dan seterusnya. Jadi kalau ini siapa yang diuntungkan ya tadi yang bisa invest di sini di AI. Dan ini Cina tidak hanya di consumer tapi juga military dan sebagainya. Dia udah bikin drone yang bisa sama-sama sama rudal gitu ya, bantuin sama rudal atau bantuin sama-sama sama fighter jetnya buat nyerang Taiwan dan seterusnya. Ini sudah disiapin sama ini sama Cina. Jadi yang mau nggak mau memang tidak terlepas dari AI gitu. Siapapun menggunakan AI dan bank pun semua menggunakan AI. Ada fraud detections gitu, bisa atau money laundering, gimana deteksi money laundering gitu ya dari berbagai parameter ataupun prediksi suku. Terusnya bisa juga menggunakan AI. Itu yang pertama. Yang kedua, four types tadi ya. Saya perasaan ada di slide-nya yang lain, cuma kalau nggak ada di bukunya ini Pak Salahuddin. Jadi ada di buku yang awal tadi. Nah ini. Ada di buku ini. Ini bagus nih bukunya. Yang mana Prof? Ini ada 4? Oh, yang ini. Data Science, oke. Ini dikunyah aja di sini. Karena ada banyak, kalau buku ini cuma ada 3, jadi deskriptif, prediktif, sama ini yang diagnostik dia nggak ada gitu. Tapi garis besarnya ada ini di chapter 3 aja di buku ini ada. Itu nggak bisa di-download di library Genesis ya? Ada, coba aja cari. Ya, coba aja cari di situ. Nah, itu mungkin ya. Kalau saya perasaan ada gambarnya cuma nggak di slide ini gitu. Nanti daripada salah mungkin bisa refer ke buku ini. Ya, insya Allah. Silakan Mbak Kori kalau ada pertanyaan. Ya, terdengar tapi kurang jelas. Tapi nggak apa-apa, silakan. Saya sedang di kereta. Sebelumnya salam buat Teh Mira sama Huzaifah sama Hilwa, Prof. Waalaikumsalam. Iya, ini pertanyaan saya sebenarnya terkait tentang pandangan Prof tadi sebagai lecturer.
kita tidak menafikan kemanfaatan AI, cuman ketika AI ini misalnya digunakan oleh mahasiswa, kita bisa memberikan tugas resume jurnal. Tujuan dari tugas itu kan supaya mahasiswa memiliki kompetensi di jurnal yang ingin kita tugaskan ke mereka baca, mereka self learning, skill self learning mereka ada. Tapi ketika mereka menggunakan AI, mereka mendapatkan output tugasnya, tapi kan kompetensinya nggak dapat jadinya gitu. Dan juga seperti tadi yang Prof jelaskan, mereka tidak ketika mereka tidak mempunyai background pengetahuan dan ujuk-ujuk menggunakan AI, mereka nggak menemukan proses validasi tadi, mereka bingung mana sih yang benar sebenarnya gitu. Nah, menurut Prof Teddy sendiri sebagai lecturer dalam memberikan tugas kepada mahasiswa, sebaiknya panduannya apa ya agar mahasiswa tidak instan pengen cepat selesai tugasnya, tapi goalnya nggak dapat, intinya nggak dapat gitu. Oke, ini ya, itu, ya salam juga buat Pak Hambari ya, insyaallah. Kalau saya begini, Bu Kori, kemarin saya dan istri baru ke New South Wales, dan juga kita ada isu ini ya. Kalau policy ini mungkin isi saya lebih banyak nanti tentang ini karena beliau di CPD ya, direktur CPD. Di New South Wales, saya ketemu profesor saya, itu Prof Ambi namanya. Dia ngasih tugas AI can be used to answer the assignment. Okay, AI can be used to answer the assignment. Tapi yang kita kan bisa, kalau kita makanya lecturernya harus menggunakan AI juga, jadi tak paham gitu. Oh ini bagus banget nih. Ini AI nih kelihatan banget gitu. Kelihatan flow-nya ini kan kita lihat ini halusinasi tadi ya. Halusinasi. Prompt-nya salah, terus juga flow-nya salah. Nah, ini bisa kita lihat di sini. Nah, ini gimana beliau ngecek, mau nggak mau, tapi ini mungkin jadi susah nih buat kita nih. Kita harus ngeceknya menggunakan interview. Dicek satu-satu. Harus oral nih, Bu Kori ya. Harus oral. Ngeceknya tuh harus satu-satu. Jadi kita bisa lihat ini paham nggak mahasiswanya. Kalau nggak paham, berarti ini memang AI. Jadi AI ini bisa digunakan sebagai tutor 24/7. Dia bisa membantu mahasiswa untuk belajar. Tapi juga kalau digunakan untuk plagiarism, bisa kelihatan kalau kita oral gitu, dites aja. Dites ini kalau saya hilangkan code yang ini, hasilnya seperti apa? Kalau dihilangkan code seperti ini, hasilnya seperti apa? Gitu mungkin Bu Kori sementara yang bisa saya share. Kalau ilmunya yang komputerisasi, dengan hilang satu code aja udah ketahuan ya Pak Prof ya? Nah, ini kalau ilmu social science berarti ini flow-nya. Nah, ilmu social science ini masih bisa berjibaku dia, masih bisa bersilat lidah dia. Iya, berarti lecturer-nya harus lebih pintar lagi. Dia lihat ngasih assignment, udah gitu lecturer-nya coba sendiri masukkan ke ChatGPT, lihat hasilnya. Ini kalau mirip-mirip studentnya, ini berarti ChatGPT belum ini. Ya udah download bukunya, Prof. Jadi studentnya jadi tahu nih sekarang. Jangan pakai ChatGPT secara ini langsung. Bukunya udah di-download, Pak Prof. Oh ya, mantap. Sudah. Siap. Oke, silakan. Punten, Prof. Mau memberikan feedback sedikit. Ya. Iya, berarti maksudnya skill untuk menggunakan AI dan what so-called teknologi itu di satu sisi tetap harus ada ya, Prof ya. Tapi di sisi lain sebagai mahasiswa jangan selalu shortcut gitu ya, Prof. Berarti hal filosofis seperti itu yang mungkin kita tanamkan kepada mahasiswa kita sebelum menggunakan shortcut, hal fundamental tetap harus diisi seperti itu ya, Prof ya. Ya, karena nanti mahasiswanya tidak tahu, tidak belajar ini ChatGPT-nya halusinasi atau enggak gitu. Karena masih mungkin halusinasi gitu. Dia kan berdasarkan probability ya, jadi probability dari ini ke sini. Jadi tadi jangan pasrah bongkoan kepada ChatGPT gitu. ChatGPT suruh potong kepala gitu. Seperti itu. Berarti Al-Azhar itu Pak Prof, dia ujiannya lisan Pak Prof. Nah, betul.
Bagus tuh. Ini buat assignment ya, assignment dia kasih oral. Kalau final exam kan nggak bisa pakai ChatGPT, jadi masih bisa lah ini kan, masih bisa apa namanya itu, masih bisa tulis dipercaya tangan gitu hasilnya. ya, langsung. Cuma kalau assignment ya harus di double checknya ini apa, mungkin juga biasanya gini apa, plagiarism pakai apapun itu kalau ngerjainnya 1 jam sebelum deadline. Pasti akan jadi plagiarism itu, pasti itu. Jadi kalau nggak mau ini, kita tekankan lagi, tolong kerjainnya sebelum deadline gitu, biar ada waktu buat mikir, buat cek recheck, internalize yang dipelajari dan seterusnya. Mungkin yang tidak bisa itu ini ya, apa namanya itu, kita menanyakan feedback terhadap ini gitu. Apa pandangan Anda terhadap hal tersebut misalnya. Nah, itu kan nggak bisa ChatGPT kan, karena kalau ChatGPT nanti bisa sama semuanya gitu. Jadi kita berdasarkan apa yang Anda pelajari dari ini, apa yang Anda rasakan dari dari assignment ini misalnya. Ini kayak feedback gitu. Nah, itu kan bisa beda-beda gitu. Kita bisa lihat dari sendiri. Ya, sedikit pengalaman menggunakan ChatGPT, mungkin saya mohon ini tadi yang terakhir soal apa pandangan Anda. Memang betul itu tidak bisa langsung, tapi ini Pak Prof, apa saya salah ya? Sebelum sampai kepada pertanyaan itu, saya banyak memasukkan input-input dulu ke dia. Jadi dia itu saya jejali dulu dengan hal-hal yang saya inginkan sebenarnya, tetapi dalam bentuk yang data-data global. Saya jejali, saya ajak dia ngobrol. Setelah sekian panjang kita diskusi dua arah, baru kemudian di ujung-ujung saya mulai nanya apa pandangan Anda. Nah, di situ mulai dia kasih pandangan dia dalam bentuk-bentuk klasifikasi, tapi memang betul halusinasi itu perlu tetap dirujuk ke data-data yang kita masukkan di awal. Iya. Itu kan kalau kita ini kan berdasarkan senario ya, jadi kita masukin data, nanti ChatGPT-nya belajar dari sebelumnya gitu ya. Iya, iya. Nah, ini yang kita bilang itu on tadi, maksudnya kita apa namanya itu, ya ini memang yang kita ingin highlight di sini gitu. Iya. Di yang sebelumnya. Terus saja nanti responnya akan berdasarkan yang sini, history sebelumnya. Tapi kan history ini kan prompt-nya nggak mungkin sama setiap student kan, bakal beda-beda. Betul. Wallahu alam. Ya. Wallahu alam. Banyak sekali ilmunya ini. Oh iya Pak Prof, link tadi ya Pak Prof ya, siapa tahu mau bisa ikut ya itu ya. Oh ya, saya cari dulu tadi lupa di mana linknya. Itu free ya Pak Prof ya? Free, insyaallah. Oke, sambil nunggu pertanyaan terakhir. Pertanyaan terakhir. Saya cari Coursera. Ya, mahasiswa yang lain mau bertanya? Ya, teman-teman, apakah ada yang bertanya lagi? Jangan nanya pertanyaan begini lagi. Bagaimana caranya supaya dosen kami nggak ketahuan sama dosen? Nanti kita nggak selesai nih loh. Jadi kami dosen nanya ke Pak Prof bagaimana cara mengetahui mahasiswa melakukan. Nah, kalian juga nanya bagaimana caranya. Iya, itu memang kayak chicken and egg ya. Iya, chicken and egg. Ini saya copy ke chat ya. Oke, langsung di ini. Coursera. Nah, ini kelihatan ya, di Coursera ini. Ini ada beberapa yang kita cek. Ya ini kalau udah dapat sertifikatnya. Ini ada yang berbayar juga habis ini, ada yang lainnya lagi yang lebih advance lagi. Ya. Ini siapa? Ataya. Ataya ini laki-laki atau perempuan ya Ataya? Perempuan, Pak. Oh ya, silakan. Dua orang ada Ataya Firdaus dan Tasha sekaligus. Ya, yang mau nanya Ataya. Oke. Oke, silakan. Maaf Pak, saya mau nanya bagaimana ya cara menanggulangi jadi tuh sekarang kayak banyak banget kasus
foto-foto kita itu diedit secara tidak senonoh pakai AI di media sosial. Nah, cara menanggulangi hal itu gimana ya, Pak? Soalnya kan Cara pasti menanggulanginya jangan share foto-foto. Iya. kan kita pasti kayak banyak gitu butuh apa branding diri kayak di IG gitu-gitu. Aha. Iya, Ya mungkin sesuatu yang sudah di internet itu apa jadi milik umum jadinya, apapun itu gitu ya. Kan memang ada ini, walaupun ada saya dulu ada deteksi bagaimana apa mendeteksi ini Photoshop atau enggak gitu ya. Tapi juga apa namanya itu ya ketika foto kita diupload ke luar itu jadi milik umum gitu. Mbak Taya. Jadi memang ada ini apa ada potensi untuk disalahgunakan. Memang akan selalu ada potensi untuk itu gitu. AI membuat privacy semakin tidak privacy. Iya. Ini pun apa data-data kita kan dikumpulin sama Facebook, dia triangulate lagi. Coba aja sekarang misalnya kita lagi mikir apa gitu ya, mau cari Sepatu. sepatu. Nah, tiba-tiba muncul iklan sepatu di handphone kita. Ada film itu ya, Pak Prof. Film apa itu? Sosmed. Iya, sosial apa namanya judulnya? Sosial dilema ya. Ya, Yeah. dia sampai-sampai ngatur hubungan orang lewat artificial intelligence. Sudah Mbak Ataya sudah terjawab Mbak Ataya? Nih contoh gini ya. Itu tuh. Ini yang apa random voice generator ini nggak ada orang seperti ini, tapi bisa kita rubah. Refresh image. Nah ini nggak ada orang seperti ini sebetulnya. Tapi apa dia ini kan sampai dia generate gitu. Artinya bahwa AI sekarang sudah bisa ini this person does not exist, memang nggak ada orang seperti ini gitu. Yang mirip-mirip mungkin ada ya, cuma ini AI generated apa di generate oleh AI gitu. Iya. Nah ini aja bisa di generate apalagi foto asli kita gitu, bisa kita taruh macam-macam. Memang apa memang itu resiko yang harus kita lihat. Kita harus balance antara keperluan untuk apa tadi ya IG segala macam dengan potensi disalahgunakan gitu. Gimana Mbak Ataya? Terima kasih Pak. Ya, mau apa tidak menjawab, cuma memang itu tidak apa kalau sekarang memang eranya agak susah untuk ini. Bahkan video pun bisa kita bikin fake video gitu ya. Itu yang namanya apa namanya itu GAN, adversary network. Jadi apa yang bikin palsu sama yang ngecek kepalsuan itu berantem nih. Sampai yang ngecek kepalsuan bilang, oh ini nggak palsu, nah, ini kayak gini, ini bukan palsu nih. Kayak gitu. Ini ada namanya GAN, generative adversarial network. Jadi generate yang palsu, kemudian lawannya itu mencek kepalsuan. Ternyata tidak, hampir dia bilang tidak palsu, padahal palsu gitu. Dan sampai sebegitu ininya apa kualitasnya gitu. Ini enggak sama, bisa macam-macam bisa. Ini kalau foto Facebook kasih profil ini aja. Jadi enggak apa, enggak bukan yang asli. Cuma nanti kalau nggak asli jadi nggak real ya, nggak bisa jual-jualan. Ya, walau alam. Silakan kalau ada yang lain. Ayo Mas Akmal, jika teman-teman sudah tidak ada, mungkin kita. Ya, tidak saya kembalikan ke Mas Akmal. Oke, terima kasih Prof. Teddy atas tadi diskusinya yang udah banyak, Mas juga teman-teman dan Pak Soleh dan juga Pak Kori yang udah bertanya. Alhamdulillah menambah pengetahuan kita dan insight especially mengenai AI ini ya, suatu hal yang baru tapi ternyata udah lama gitu, dan gimana cara kita bisa approach kita yang baik terhadap teknologi ini. Dan mungkin sebelum kita tutup ya Prof, ini kita ada sedikit cenderamata atau kenakan berupa sertifikat dari Departemen Ekonomi Syariah. Izin dulu.
Oke. Oke, ya. Kami ucapkan terima kasih banyak kepada Profesor Teddy Gunawan atas waktunya dan ilmunya, udah meluangkan waktu untuk bisa sharing ilmu dan ekspertisnya ke kami dan juga ke teman-teman juga. Dan mungkin kita dokumentasi sebentar ya, Prof ya. Kita lihat ini. 1, 2, 3. Oke, terima kasih. Oke. Dan terakhir sebelum tutup, apakah dari Prof Teddy ada closing statement mungkin atau hal-hal yang ingin disampaikan, Prof? Ya, oke. Terakhir mungkin ya. Jadi saya waktu ke New South Wales bilang great teachers never stop learn. Jadi teachers pun never stop learn. Nah, ini juga mudah-mudahan kita selalu terpacu dan terpicu untuk selalu belajar gitu, karena banyak hal yang baru yang perlu kita pelajari. Ini AI pun ini masih sebagian kecil. Tadi saya belum masuk ke teknikalnya, mungkin ada masih hal yang ini, tapi masih banyak ilmu yang kita harus pelajari. Nah, dan kita mungkin sebagai Muslim mau nggak mau kita harus mempelajari itu. Untuk kalau kita kan niatnya kan untuk ini ya, untuk mencari pahala gitu ya. Mudah-mudahan dengan niat tersebut akan lebih dimudahkan Allah Subhanahu wa taala dan lebih bermanfaat ilmu yang kita dapat. Demikian mungkin sekolah. Masya Allah, jazakallahu khairan. Pak Prof Teddy atas statement-nya. Dan saya itu dari Ustaz Salahuddin, adakah penutup juga, Ustaz? Ya, cukup, terima kasih banyak. Terima kasih Prof Teddy. Saya salah satu lecturer juga, tapi terlambat tadi datang. Oh iya. Mohon maaf tadi tidak. Oke, Prof Teddy. Ada Bu Laili juga. Bu Laili juga, oke. Bu Laili di koordinator mata kuliah. Terima kasih banyak masukannya, bagus sekali. Bahan presentasinya boleh di-share ya, Prof? Boleh, tadi ada 40 slide lagi belum selesai, cuma nggak apa-apa saya share ke Bu Yekti ya. Oke. Nanti buku yang tadi itu bisa di-download ya, yang Islamic. Bisa, bentar, saya share sekarang, takut lupa. Sebentar, ada. Iya. Islamic apa tadi judulnya? AI and Islamic Finance. Oh ya, itu bagus sekali. Bisa, ini belum sempat saya jelaskan. Di chat silakan aja di download. Bisa di download itu dibaca online, PDF, tapi dibaca online gitu. Alhamdulillah, makasih banyak. Insyaallah. Oke. Sekali lagi terima kasih banyak Prof Teddy atas waktu dan ilmunya. Mungkin kalau ada agenda Prof Teddy boleh meninggalkan ruang Zoom ini. Terima kasih Prof. Oke, terima kasih. Saya pamit ya. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih. Dan selanjutnya mungkin saya kembalikan ke Ustaz Soleh atau langsung kita akhiri aja. Tutup aja, ini udah azan. Oke, dan. Ya, terima kasih teman-teman yang udah menghadiri kuliah kita pada hari ini. Saya selaku moderator, mohon maaf bila ada kesalahan. Dan terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Mas Akmal ya. Cuma sayang ini teman-teman kenapa tidak mau buka ini. Apakah sudah difoto, Akmal? Jadi udah bersama sertifikat. Sudah ya? Ya. Oke. Baik. Begitu kita. Pak Salahuddin, Bu Fitri, Bu Laili. Terima kasih semuanya. Bu Laili, Pak Salahuddin, semuanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.